ne dolazi. Ja imam fine šapice za tako druge poslove. Ali da ću ja večeras namudriti. Imam se ostalo ovo pero gladno. Ajde, ne žuri, vidi kako drži mogla, ke gore.
draga djeco, mogli bi vi malo zapjevati? Pa mogli bi, djeco, želite da malo pjevamo i čekamo dok pšenica ne naraste. Koju ćemo pjevati? Koju? Znaš ti onu moju? A, o lisici. Lisica. A djeca sigurno ne su pjesmu. A dobro, mi ćemo pjevati, pa ako oni žele mogu pjevati. Sve dajte, djeco. Razboli se lisica, suši se ko grana, riječi li je živo, nekoliko dana. Ali bolest neznana, sve ju više steže, zato lisac zečeve u filjake preže. Krupne suze lisici padoše u krilo, kad bi gusku pojela, lakše bi joj bilo. Ajo, kako krasno. Mana, Puno emocija, mogla bi zaplakati. pa nećeš valjda sad plakati, a to je samo pjesma. Jel tako, djeco? Pa ona baš ne izgleda ni mršavo ni bolesno, jel da? Evo, dok mi pjevamo, pa naša pšenica je već i sazrela. Valjalo bi ju pokositi. Krasne pšenice. Pšenica je krasna, bravo. Prekrasna je, gledajte. Ovako ćemo sada opet. Ti lijepo požuri, da ne požalješ. Ja ću dotle ove obloke pridržavati, da ne padne kiša i da nam pšenicu ne izliječi. Pa zar opet ja? Ja ga moram obloke pridržavati, dječe, je tako? Moram poveriti brzo pšenicu, moram obloke pridržavati. Berem, evo sve ću povrati. Još kad bi mi djeca pomogla, prije bi bio gotov. Puno pšenice ima, puno je. Ajde, požuri. Samo mi odmarate. Sad ću ja. Ja te državam obloke. Kako puno ima. Pa kada ću to sve kupiti, koliko puno ima? Evo ga, živ. Bravo. Evo, sve sam podao. Pogledajte. Jesi gotov? Naravno da jesam. Evo, sve sam pogledala. Bravo, svaka čast. A sada ćemo lijepo mi podijeliti pšenicu, Naravno. svaki na svoju stranu. Ja imam veliko, imat ćemo cijelu zimu što je. Sada ćemo mi podijeliti pšenicu. Dobro? Ovako, vidiš? Ti si mali, služiš? Da, ja sam mali. Da, ti si mali grad. Uzeti. Ovo, sve ovo. Ali gospođo lisice, to je malo. Pa Vidimo se, Rakiću. što će meni mama reći? Gdje sam bio cijelo proljeće? Vidimo se, Rakiću. Do proljeća. Zdravo, djeco. Bravo, djeco, jadan ja. Vidite što mi je učinjeno, kako me pregledali. Baš sam jadan. Što ću sad? Rakiću, a što ti tako tužan? Lovče Vinko. Jako sam tužan i nesretan. Znate, ja sam... Pa evo, gledajte ovo krasno veliko polje. Ja i gospođa Lisica smo obrađivali to polje. Pa zapravo ja sam radila. Ona je držala nebo. A nije ništa ti pomogla? Ne, držala je nebo, jel tako, djeco, da ne padne, da nam ne primijeti pšenicu. Manje. Onda je poslije držala oblake da ne padne kiša.
Striček lovac, kad je išao ovamo u šumu, vidio je nekoga tamo u blizini koji dolazi. Znate ko bi danas mogao doći ovdje? Ko bi mogao doći? Sveti Nikola. Da, ima kreću puno darova za dobru djecu, ali su svi dobri, da jesu. On je već jako stari i onda je mnogo teško nositi u vrecu. Mi bi mogli malo zapivati dok dođe, da ćemo vas za pjesmu doći. Može. Znate vi kakvu pjesmicu? Da li neko zna kako što je zajedno pjevati? Ajde, ko zna neku pjesmicu, neka dođe. Jer znate onu zvončići, zvončići? Evo ćemo svi pjevati, može? Ajde, evo, lijepo ćemo. Možeš ti samo jedno pjevati? Jao, tako je zločista bila djeco. Da ih pozovemo. Pa da je ona imala djecu malo iskušće, one svoje male vežuke svake. Pa možda bi oni dobili kako zločići čokoladicu. Što kažemo? Da je damo? Da ćemo je oprostiti ono što nas je tako utrla i trebalo. Hoćemo? Bravo, djeco. Znala sam da se eto, kako mi neka pjevati, ko će je doći gore da bi ga pjevati s nama? Ko hoće? Ajde, imamo nekih pesniča i ovdje. Ajde, ko je? Ajde, svači ćemo. Dok dođe Sveti Nikola, on ne može tako dobiti. Ja to ne znam, ja sam malo pravo cijeli. Ajde, Bio je snijeg Ajmo mi zapjevati. kroz noć, naš se čuje dalek zvuk pokazuje na Bog. Zvončići, zvončići, zvone cijelu noć i ostaju u sjećanju, što nikad neće proći. Zvončići, zvončići, zvone nas za glas, kroz tihu noć čitav kraj, zvone za sve nas. Noć ne svijet, za sobom ide sam. Livrana znaš, voda nikad neće stati, tiho pada snijeg, opet je lepila. Prijatelj je drag, veselimo se sva. Hej, zvončići, zvončići, zvone cijelu noć i ostaju u sjećanju, što nikad neće proći. Hej, zvončići, zvončići, zvone nas za glas, kroz tihu noć čitav kraj, zvone za sve nas. Djeco, mogu ja otići pod Sveto pivo? Ja sam čuo da je neko... Hajde da vas primim. Evo, ja ću tako da sve. Nema je, opasno se da se gaši sakrio. Dobro večer, drage djedice, drage mame, drage tate, drage bake, djedovi. Svima dobro večer želim. A vama djeco, jel vi znate ko sam ja? Ma bravo, bravo. Budi dobar, ovo su sva dobro djeca. Budi dobar. Budi dobar, bravo. Ja bih htio reći samo se nam početi. Ja sam davno nekada živio u jednoj šumi gdje je stalno snijeg nije bio.
Danas sam učio sam ljude, djecu, sve sam učio, sve i sad. To on je da primetio. Došli su pravi lovci i sedali me sve gladne šume i dobili na pravi put. Odgovor. Ja jesam na pravom putu, ali još uvijek nisu se baš popravili. Vode se popraviti. To zahtijevaju od mene da bi mi dali neku kućicu tamo na početku šume, da bi tamo mogu ja živjeti, da bi nešto zavoljiti. Ćemo dati djecu liv. Goste nam stiže svima, svakog trena sve je bliže, s krasnim, slatkim, finim darovima.